بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نأخذ صفة التيمم. Nydöpi med tayammum i dagens kui vahe suhtes tegemist. Teeb kõigepealt kavatsuse südames. Yusammi aqul bismillah. Ütleb bismillah. Thumma yadrib bi batin al-kaffayn. Siis peopesadega lööb vastu. Ala al-ard. Vastu maad. Turab. Tolm või pinnas. Tiin. Savine pinnas. Ramel. Liivane pinnas. Hassa, sakhr. Või kivi. Ja'ni la yasih an yamsah ala hadha. Et näiteks selle peale, sellise seina peale ei tohi. Või paperi peale selle peale ei saa. Või keraamilise plaati peale. Et kui selle peal, kui sellise kivi peale, selle peal võib. Teeb südames kavatsuse. Bismillah. Ütleb bismillah. Darba vahida. Lööb ühe korra. Thumma yamsah alwajh. Ja pühib nägu. Ja kätte pealt. Parema käe pealt ja siis parema vasaku käe pealt. Marra ohra. Teeb kavatsuse südames. Jänu võib ja kalbi. Jah, teeb kavatsuse südames. Bismillah. Ütleb bismillah. Darba vahida. Lööb vastu kätt, vastu pinnast ja korra. Jaksih alvaj. Udahir aljumna, udahir aljus. Pühib nägu ja siis pühib käeselga. Kõigepealt parema ja siis vasaku käeselga. Wallahu a'lam.